Harbiye'den mezun olur olmaz kendisini savaş meydanlarında buldu. Cesurdu, korkusuzdu. Ölüme 4 nala at sürerdi. Teşkilat-ı Mahsusa'nın asi çocuğu, barut öksüren silahşörüydü. Altı patlar onun silahı değil, vücudunun bir parçasıydı sanki. Babı Ali baskınında vatanı uçuruma sürükleyen Kamil Paşa hükümetine karşı çıktı. Harbiye Nazırı Nazım Paşa'yı gözünü bile kırpmadan vurdu. O, deli dolu bir vatan sevdalısıydı. O, büyük Türk subayı Yakup Cemil'di. Bilgisayarı beğendiysen abone olmayı ve yorum yapmayı unutma.